Yo dale kitab Faidul Khabir, yo kato, kito nok bawok Quran gi cari untuk wak kain mato bendo dunio, itu hukum dio haram. Haram hukum dio. Neh. Ha, tu. Sebab tu lah kito kalu buleh kito jerekoh sikit deh. Puok-puok keto jua ike, hok masuk duk jua ike kok kapung duk pase Quran tu. Molek lare, lare. Tok soh buh Quran. Tok soh buh Quran. Neh, ha, kerano ulamo bekecek kato, kito bilo kito guno Quran untuk wak kain mato bendo dunio. Kito ambik Quran untuk nok mengain mato bendo dunio untuk kepentinge kito, mako hukum dio hare. Hukum dio hare. Deh. Ha, tu dio.